London 60 angbong pen ringvel isivet ajoine kejun alang kadure. Mass Cleanliness Drive Service asai Diphu ahithi arlo along tin along kepangthir asai kedengpon. Sarupathar MAC constituency lapente Deopani MAC constituency angkang along timon kethe ajok ongdung ahem kehenodun. Diphu Municipal Board Chairman Rak Kro pen jalinsi pini Diphu town arlo mass participation of Cleanliness Drive Service, Swachh Hi Seva lapente Clean Karbi Anglong Mission of Swachh Bharat Abhiyan athepi enponsi pini Diphu ahithi arlo Jambili athon pen chenglok alongtin police point kulat tovar haihui along armu chingrumpet pensi bangso asai dengpon. Bangso asai along MLA barim Bidya Sing Engleng pen chenglok Commissioner lapente BJP asong atum klembang cherap chetodunsi bangso asai amu ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Don 50 don 60 angbong ringvel isivet ajoine rat kesung nang. Jirikindeng havar jasemet pen medical block angkang malom Rongmili kedo arat atum non malom water supply kepipedet ajok medical block isivet aringver alongsi kejun alang chetonprong. Jirikindeng Rongmili mate Jirikindeng block PHC angkang alongsi dolo. Labangso adim along kejun alang kadore pen nangkedanglok asontin kadore saide lapen labangso adim along kejun alang ko-an loma kesung kesungse neli dak Jirikindeng block PHC along ke lang kachosok bom arat atum aphan neli thetheni alanglitum aphan arju sina ko-an ahavar pen kelang sok la. Nelitum ladak Jirikindeng block PHC along pen ke, aho ke dak ke Jirikindeng block PHC pharmacy aphansi, a pharmacy pilo he. Sitame dak rong asor sitame don 50 60 arat lapen school hostel asomar an sitame daksi lang kesoklo. Lasi nelitum la jitu block PHC staff atum an ke nelitum ke kaiketa lang keme abang phodun didetlo lapen lang keho asonsi longdun rongtheklo. Lasi nelitum penang kesung do lapen non ringvel ta non nangtum theklonglo, ringvel sitame condition son heya keter saide lapen kadokave school osomar pen an ta nelitum kham khun-e, daksi kadokave tame lang junlo lapen lang nangsoklo. Lasi nelitum abang ke lang kejunji aphan nelitum ke siksak siklo. Lasi nelitum la medical staff mate Jirikindeng block PHC staff atum an ke nelitum penang an ketora do. Lasi laso aphuthak nelitum sung ikunglo. Tena nelitum sorkar ahin pen ke nelitum medical M sitame vanglo, alangli sitame chechak vanglo je ringvel sitame nangthik pipo lapen kejun alang lapen kaprek kaprek avarsai sitame nangthik pipo pulo sitame pini an tame nelitum along nangthik lang non nangtum hala apit mata keter saidelo. Lasi alangli keder chot tahai lang tame aphi paju pen nangklem tahailo tame pini an ke alangli lamchak atum sitame tangtelang. Kedamtang Jangmi niphai 26 aningve ajo porphai 8 apor malom pen menmen tomon kethe kevang ajok Sarupathar MAC constituency lapente Deopani MAC constituency angkang along ta ongdung ahem kahenodun. Sarupathar MAC constituency angkang Saphapani lapente Rongdo arong along kadokave hemhum 8 ahem henodun. Lapente lapu Deopani MAC constituency angkang Madhuram Terang arong hum 20 ahem henodun. Non mat kesung kephovek arat atum aphan maduta akerap kepajirdam lapuson avelang pusi birta longdun.